Jújú, það má nú segja það að það séu nokkuð margir sem hafa samband við mig út af þessu starfi mínu og ég reyni nú að liðsinna öllum eins vel ef ég get, já. Og það hringt jafnt á nóttu sem degi? Já, það má nú eiginlega segja sé tiltölulega lítill nætur svefn sem maður fær. Jújú, það hringt allan sólarhringin, matmálstímum, kaffitímum og hvenær sem og ég reyni nú að greiða úr öllum eins vel ef ég get. Augnablik. 20, 55, 10, 20, 50. Hefur þú ekki kynst mörgum í gegnum þetta starf? Nei, ég ekki geti nú sagt það. Fólk er nú frekar svona fámalt þegar það hringir inn í augnablik. 20. Nei. Stopp, hvað er klukkan? 57, 30.